Sathi khan, moi etu pobo te thibole ahi kena ase de oi. Gooseberry eman dur ase. Sabi toh eman bi sundur na. Aya, aro din tu nakobi, bishi thanda ase de. Ete ahile tu ice bishi ulai thake. Aro phul tu sabi. Eman sundur, moi khan tu ete etu laga ghor te ghumai ase oi. Etu tu ki laga ghor ase koile tu Sabak Center laga youth khan laga ghor he ase. Ete ghumai ase ami khan tu. Aro etu church, Sabak laga church. Tate 2 years laga ghor ase. Tate office ase. Aro drum khan bi sabo. Isor pra kiman bi bhal dunia te ki ki kisim kisim banai di kena ase na manu karne. Khabole mon thakile tu comment koribi de, sathi khan.